I dobar dan ljudi, evo nas ponovo u videoklipu u kojem ću vam ja pokazati kako možete na Facebooku da promenite temu. Znači, uđete na Google ili na šta već, ukucate themes for Facebook i odete na prvu što vam izađe. Ajde. I kada ste uradili, i onda idete na ovo plavo tu, što vam piše do aus, the style install tools. I kliknite na to. I idete onda install now, ali ja neću jer me posle mrzi me da ponovo vraćam temu. I to bi bilo to, vidimo se u sljedećem klipu. I dobar dan ljudi, u današnjem klipu ću vam pokazati kako možete promijeniti temu na Facebooku. Pa da krenem. Ukucate themes for Facebook i idete na Facebook Themes and Skins i odaberete koje ćete, ajde da vidimo koje. Da vidimo koje ćemo, ali ja neću da stavljam jer me posle mrzi da vraćam temu. Ajde ovako, idete tu, idete na ovo plavo stuliš, onda allow, posle toga će vam se pojaviti nešto zeleno umjesto toga plavo. Idete samo na install tools i pojavit će vam se i instalirate i to bi bilo to. Vidimo se u sljedećem klipu.